Цхинвал, школа борьбы имени Дзамбулата Тедеева. За короткое время сразу три человека из этого зала добились больших побед. Арсамак Засеев разнес соперников на первенстве мира, а в финале разгромил соперника из Грузии 10-0. Андрею Бестаеву не было равных на первенстве Европы. В итальянском Фаенце он не отдал ни единого балла соперникам, победив всех с общим счетом 32-0. И, конечно, наставник чемпионов, человек, который воспитал в этих спортсменах дух победителей. Тамерлан Кочиев, заслуженный тренер Южной Осетии. Три человека, три чемпионских характера. Но что стоит за этими победами? Через что прошли эти молодые парни и их тренер, чтобы достичь таких результатов? И каким должен быть спортсмен вне ковра? Об этом чемпионский выпуск большого интервью. Манам мазодочоина сорозунда здоровье, манам мафандешамай искером бугам. Дагестаниста, боттоста, камдар нафастаждар, союзадыстан нам аудум зохту. У нас там, когда она попадается астин с характером, уӕд там имя тынг зын у тох кӕнын. Фембӕлдтӕ гуырдзиаг спортсменимӕ, мотиваци дын дӕттой дӕуӕн? Нуэрен уӕддӕр мӕхимидӕг ӕмбӕрстон, что Гуырдзиагӕн куы фембылд, Гуырдзиагӕн фембылд, уӕд Чъребайы куыд уыди. Просто бомбардзысты. Уӕддӕр ам дыл куыд башин кӕной дӕхи, дӕхи адӕм, афтӕ никуы башин кӕндзысты. Мӕнӕн даже куы рамбылдтон мӕ Европӕйы дӕр, уӕддӕр мӕ фыццаг дӕр фӕндыдис, ӕмӕ нӕхи ссӕуын ардӕм, фенын мӕ родительты, ирон адӕм куыд цин кӕнынц. Мӕнӕн бирӕ фӕсивӕд ис мӕ алчидӕр нӕ цъустӕ-цъустӕ куы цӕуӕд нӕ Ирыстон размӕ саджимӕ. Мӕн фӕнды нӕ Ирыстон размӕ ша. Тамерлан, Ирыстон дӕ сум. 13 Коммунаровӕн шедӕр программа ксорысты веле эдена. Мӕ плитӕй иу лӕппу иу гыццыл хъӕбысӕйхӕсмӕ дӕр ссыдис афтӕ. Мӕ ӕуым уыдис иу ныхас. Мӕ ӕусы ныхас куы фехъусын, уӕд мын тынг тынг мыл действовать кӕны. Кӕмдӕрты именно охӕм мӕхицӕн зӕгъгӕ дӕр кӕны. Мӕн охӕм сӕ казалось бы, уже сӕ фехсуй, Мӕ афтӕ лӕууы мӕ сдӕр речгун загъта, ме мбӕлттӕй куыддӕр фӕлӕ стӕй мӕнӕ иу хатт афтӕ касти ӕмӕ хӕмсдӕргъуызон дымгӕ дӕр мӕ ӕрмӕст там Ирыстон фидарӕт ахӕм сидӕргъуызон афтӕ загъта. Мӕн у мӕ ӕви мӕ хъуыды афтӕ фӕембойдо кӕдфӕндӕр. Что испытывает тренер, когда ваши ученики становились победителями первенства мира и Европы? Расскажите. Шамай Европа мама первенство мира может дать. Конечно, уый тынг ӕхсызгон лӕгӕн. Фӕлӕ шамай олаждайком уый тыххӕй нӕ хъуыди Россияйы отобраться кӕнын, конечно же, нӕ. Мӕ уал урдӕм куы фӕсӕстӕм Россиямӕ дыууӕ дӕр иу азы хӕсыдысты, уӕд, естественно, алкӕмӕн дӕр йӕхимидӕг хъуыдытӕ вӕййы. Конечно, мӕнӕн дӕр хъуыдытӕ уыдис, что тӕхуды куы фембӕликкой иумӕ именно финалы. Вот мӕнӕн Хуыцауы фӕрцы именно афтӕ рацыдис, мӕ финалмӕ хызтысты. Мӕ даже первенство мира Европа куы рамбылдтой, уӕддӕр мын уым куы хызтысты, хай мын сдӕргъуызон ахӕм ахсджиагдӕр у мӕ. Россиямӕ уымӕ? Россияйы финалмӕ куы хызтысты, дыууӕ имӕ уыджы хъуамӕ сӕмбӕликкой. Вот ӕви мын уыдис уымӕ Европӕмӕ мирӕй дӕр афтӕ ӕхсызгондӕр, то есть ууыл тынгдӕр фӕцин кодтой. Зырдтай ма, самолеты дам куы тахтыстӕм, ӕви куы ма ракӕн, куыд уыди? Самолетыл тахтыстӕм, афтӕ мӕ размӕ бадын дыууӕ лӕппуйы афтӕ цыд лӕг. Мӕ мӕ как раз таки мӕ хъуыды уыди, зӕгъын, тӕхуды фӕстӕмӕ сӕгӕ, то есть афтӕ мын кровь, что аду финал койкой. Сӕнӕвдӕр сын систай? Ой, сӕнӕвдӕр, как раз таки не систам, стендев костен зӕгъын, ошыны фидар афтӕ фӕкасти, что может так получиться, так что. Ну, такого в юго-осетинской борьбе еще не было. Один ваш воспитанник победил на первенстве мира, другой на первенстве Европы. И это в один год и у одного тренера. Расскажите, вы их как-то по-особенному тренировали или вот как так произошло, как вам удалось это сделать? Ӕз цы хъуыды кӕнын, уымӕй сагӕй дӕр Чъребайӕн ӕмӕ иу азы мидӕг ничи ссыдис первенство мира ӕмӕ Европӕмӕ. Мӕ плюс еще Джагаев дӕр по-хорошему куы нын рауадаид, уӕд визӕ нӕ радтой, а так Европӕмӕ уый дӕр бахаудта помладше юноша. Уый дӕр усы весы уыди? Нӕ, уый та помладше юноша, уый дӕр возрастной категория. Я вес 85, уый цъус къаддӕр уыди. По-особенному, конечно же, мы не тренировали, фӕлӕ по-особенному, может, в том плане, что нын уый размӕ уыдис хъомылгӕнинӕгтӕ, кӕсытӕ ӕмбӕлдтой миртӕ, призертӕ уыдысты. Как раз таки уыдонимӕ уже как-то что, ну, уже дӕр нал нын уадис. Мӕ уже адонмӕ куы спереключиться кодтон, уӕд уӕдцӕр сдӕргъуызон лӕг афтӕ фылдӕр нывӕрдта или куыд нӕ зӕгъын, нӕ зонын, куыд ӕй зӕгъын. Фӕлӕ хуыздӕр точно нӕ куыстам, дӕр афтӕ куыстам. Ӕвӕццӕгӕн, сӕхимидӕг дӕр сыдӕр ис. Безусловно, тынг талантливый лӕппутӕ сты. Дыууӕтӕ дӕр, дыууӕ дӕр, ӕртӕ дӕр. Мӕ афтӕ та куы балымайӕм, уӕд ам уже иу дӕс лӕппу сӕнчы талантливитӕ. Ӕрмӕст мӕ мӕнӕй, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Чъебойӕ. Фӕлӕ диссаг у, Дагъистаны ис бирӕ залтӕ, Цӕгат Ирыстоны ис бирӕ борцовский залтӕ, ӕмӕ мӕнӕ хосы гыццыл залӕй ӕвиос чемпионтӕ куыд сӕ хъомыл кӕныс? Ӕвӕццӕгӕн сыдӕр ис. Дагестанмӕ зӕгъӕм, афтӕ куы барӕм, уӕд нын тынг зын росӕвджын ис, уымӕн ӕмӕ махӕн мӕнӕ фыццаг хатт уыдонӕн та алы аз дӕр вӕййы ахӕм результаттӕ. Алы аз дӕр. Вот уый мӕнӕ махмӕ сагӕй дӕр мӕ лӕг фу-фу кӕны. Мӕнӕ сы лӕппутӕй йӕ уыдон ӕз нымайын, что сты сӕ бон у мӕ хъӕбысӕй хӕссой тынг уӕлиау уровеныл. Тӕккӕ дӕр молодежи йонг нын ӕндӕр вид спортотӕй дӕр тынг стыр ӕнтыстытӕ вӕййын бодо, фӕлӕ стӕй хистӕр кары категориямӕ куы хизын бодон, уӕд нын фӕзын вӕййын бодо, ма сӕмӕ вӕййы афтӕ дӕумӕ гӕсгӕ. Уыцы хъуыддагӕн ис цалдӕр правления. Например, сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг мах сфӕнды куы кӕнӕм, уӕддӕр отличаться кӕнӕм. Чъребайы менталитет ӕндӕр у, чем, например, Зӕджыхъӕу, Дагестан. Уым сывӕллон кавермӕ куы бацӕуа, уже профессионал вӕййы. В том плане, что не то, что профессионал вӕййы в буквальном смысле, фӕлӕ стар уже куыд мӕнӕ йӕхи дары хъӕбысӕй афтӕ, хъӕбысӕйхӕцӕг. Махмӕ та сӕмӕ бауырнын кӕной, что да, дӕ бон у джинимӕ хъӕбысӕй хӕссай, да, ды иннӕтӕй ӕвзӕрдӕр нӕ дӕ. Зӕджыхъӕумӕ ныццӕуын бойдонмӕ сын ӕй нӕхъӕн озгӕйтты сӕ фӕкӕнын бойдонмӕ. Цӕвӕддӕр нӕ уырнын бойдон, что осы сывӕллӕтты дӕр можно амбулын кӕйдӕрты. Ну, алчи не мбулгон, алчи хъӕбысӕй хӕстӕн нӕу. Сте сабыргай куы райдам бойдон, чем булын. Мӕнӕн булын райдыдтой, кӕйдӕр рамбылдта, иу лӕг рамбылдта, дыккаг схваткатан. Ну, булын райдам бойдон сабыргай уже. Уӕд та уже родительтӕн, ну, как будто родительтӕ не готовы к тому, чтобы сӕ сывӕллӕттӕ успешней уой, мӕн булой кӕйдӕрты мӕ. Куы рамбулын, уӕд фӕдис вӕййынц, о, мӕнӕ ма ссыдис. То есть изначально дӕр ам сывӕллӕттӕ куы рбасӕнц, уӕд сын, конечно, алкӕйдӕр фӕнды быть здоровьем, то есть. Фӕлӕ мӕнӕн уже ардӕм здоровье лӕппутӕ рбасӕнц. Мӕнӕн мӕ задача не саразун дӕ здоровье, мӕнӕн мӕ фӕнды, цӕмӕй искӕй рамбулӕн. Результаттӕ. Мӕ я не удивляюсь, исчи мын куы рамбулӕд. Мӕнӕ Макгрегор Диасимӕ хыл кодта мӕ иуылдӕр как будто удивились, мӕ Диас йӕхӕдӕг микрофон райста. Я дам не удивлен, черт побери. Ты только что шокировал мир. Каково это? Эй, я не удивлен. Я не удивляюсь, то есть мӕн именно уырдӕм фӕнды, афтӕ мӕ фӕнды. Иннӕ тренертимӕ дӕр-иу зӕрдтон хосы хабарыл, сӕмӕн сӕ иу проблема. Ӕмӕ-иу загътой, ома сӕ мадты, сӕ фыдты момент дӕр вӕййы сӕ мидӕг, ома уыдон райдон-байдон тренерӕн ӕмбарын кӕнын чидӕртӕ куыд хъуамӕ дара йӕхи, куыд хъуамӕ тренировкӕ кӕна спортсменмӕ. Ахӕм моменттӕ уӕ уыдис? Кӕдфӕндӕр вӕййы, чидӕр зӕгъын байдау, мӕн афтӕ, чидӕр, ну, алкӕмӕн йӕхи мнение вӕййы, фӕлӕ мӕнӕ мын иу хъомылгӕнинаг иу лӕппуйы фыд мӕнӕн журы ахӕм ныхас. Мӕ ӕз уый сдӕрдын мӕ сӕры басыдис, мӕ тынг кӕнын. Цы ныхас? Тренер, мадам, фыдӕн хъуамӕ уа иу направление, иумӕ хъуамӕ уой. Мӕ ӕз уыцы ныхасимӕ разы дӕн, что тренермӕ тренермӕ фыд хъуамӕ кӕрӕдзи вварс уой, уымӕ мӕ иу лӕгыл кусын, иу лӕгы тыххӕй. Афтӕ куы зӕгъӕм, ну, мӕнӕ тренер райстам ӕрмӕст, не, хӕзорон куыст бирӕ ис, хъуамӕ сывӕллон афоныл бахӕра, афоныл бафынӕй кӕна, афоныл расӕуа тренировкӕтӕм. Уыдӕттӕм хъуамӕ иууылдӕр кӕса родитель. Конечно же, ӕз искӕй хӕзормӕ башӕуджа, бафынӕй дӕ. Ну, за ним надо следить постоянно. То есть спортсмен спортсмен уымӕ йӕм хъуамӕ кӕсой. Куы нӕм кӕсой, уӕд уыдон сывӕллӕттӕ сты нымӕ. Дӕ куыд фӕивта хӕусы уӕлахиздзинады фӕстӕ, миры фӕстӕ? Приятно мын уыди адӕммӕ встречать кодтой дзӕбӕх. Самые яркие моменты Арсама Газасеева на первенстве мира. Фӕнды мӕ цӕмӕй размӕ цӕуын. Молодежный мохуста, ума ӕндӕр категорияма, уже возрастноймӕ, дӕумӕ гӕсгӕ дӕ соперниктӕ куыд сты, дӕ бон уыди семӕ тох кӕнын? Тренировка кӕнын хъӕуы мӕ дарддӕр дӕр. Мӕ бон уыди. Куы нӕ тренировка кӕнӕд ницы. Афтӕ вӕййын бойдомӕ иуӕй-иу хатт юношескийты Ирыстоны бирӕ кӕмӕндӕрты вӕййын бойдо хорзӕхтӕ. Ома чемпионтӕ дӕр свӕййынц, уымӕй дарддӕр дӕр уӕлахиз. Фӕлӕ уый фӕстӕ тынг зын вӕййын бойдо взрослый категорийы дӕр хӕудӕттӕ фенын кӕн наушы результаттӕ уымӕ. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ сӕимӕ вӕййын бойдо, ӕви сӕимӕ баст у, мӕ сы хъӕуы саразын сӕмӕджы ахӕм момент ма. Вай куы рамбулын чат сӕхи звездар чахсынч, афтӕтӕ вӕййы. Мӕ сӕмӕй усысы дӕр ма уый тыххӕй уӕддӕр дӕумӕ гӕсгӕ. Ну, дӕхи къумӕ хизай алы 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 едӕй дӕр ма дын дӕ суры къумӕ исчи сӕмӕй дӕр раст кӕна. Мен абон тренеримӕ дӕр зӕрдтам, уый афтӕ, ома мӕнӕ Хуссар Ирыстоны мидӕг взрослый категория, ома усы уровень поддерживать кӕнын тынг зын. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис мӕ Хуссар Ирыстоны тренировкӕ кӕнай, мӕ стыр результаттӕ вдисай. Гӕнӕн никуы дӕ фӕндад алкуыдӕр тренировкӕ кӕндзӕн, уыджы тренер дын дзӕбӕх куы мӕ дӕ фарсмӕ чи лӕууы, ахӕм адӕм, уӕд размӕ цӕудзӕ. Первенство мира, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алыхатт дӕр принципиалон схватка у, фӕлӕ фембӕлдтӕ гуырдзиаг спортсменимӕ, мотиваци дын дӕттай дӕуӕн? Ну, уӕддӕр мӕхимидӕг ӕмбӕрстон, что Гуырдзиагӕн куы фембылдай, Гуырдзиагӕн куы фембылдон, уӕд чъребой куыд уыди. Просто бомбардзыстынӕ. Стӕй ноджы тренер дӕр ма ӕйт кодта. Ну, настраивать мӕ кодтой тум гуырдзиагӕн ма. Мӕхӕдӕг дӕр уже кодтон, настраиваться кодтон. Дӕумӕ гӕсгӕ дӕ уӕзы херынтӕккӕ ппӕты тыхджын чи у миры? Взрослыйтӕй дӕр иуылдӕр. Ну, ма уӕзы Садулаев. Садулаев. Взрослыйты. Ма ды гъӕлдӕн цъосты хӕсыдтӕ, ма фӕлӕ дӕуӕс гыццыл дӕр. Гыццыл мын уыди, мӕнӕ 97 дӕн, 95 финалы бон. Фӕлӕ 110-ыл хӕсыдтӕн. Ма дын зын нӕ уыдис хӕссыны спортсментимӕ кӕдон дӕй фылдӕр сты уӕзӕйы? Зын уыди, фӕлӕ ӕз уӕддӕр ӕддӕр уыдтӕн афтӕ. Тох. Мерин молодежты категориямӕ охуста, ма дӕ шы уӕзыл фӕнды хӕссын? Мӕм 97, фӕлӕ ма 125-ыл фӕнды нӕй Фӕлӕ уыдысты фӕстӕдӕр. Махмӕ куыд у, особенно Чъеба ис тынг хатын, что, например, чидӕр рамбылдта. Мӕ аивад возносить кӕнын, чмӕ Сӕмӕ йӕ возносить кӕна, уый тыххӕй уым за ним большая работа, то есть бирӕ бакуыста чидӕр. Например, тот же Рамонов, нӕ, мӕ уӕл Олимпиада рамбылдта мӕ ам хуӕ ничи зоны, куыд куыста, скуыста, хотя мах фӕлӕ тот же Гассиев. Фӕлӕ уыдон ам нӕ куыстой Чъебайы. Уыдон куыстой Зӕджыхъӕуы Мӕскуыйы. Фӕлӕ махӕн та нӕ хъомылгӕнинӕгтӕ Стивен нӕхи ну Чъебайы Чъребайы бакуыстой усы куыст. Усы куыст ӕрмӕст тренер нӕ бакодта, усы куыст бакодта, конечно же, родитель дӕр йемӕ. Вот родительтӕ тӕн сӕ куыст къаддӕр нӕу, уымӕн ӕмӕ ӕмбулгӕ ничи кӕны сразу. Фембылди дӕ лӕппу, безусловно, смӕсты дӕ. Ӕз иу мӕнӕ Зӕджыхъӕуы мошыдтӕн мӕ сфоткӕтӕм ныццыдтӕн мӕ уырдыгӕй ардӕм, ну, конечно же, мӕ зӕрдӕмӕ кӕд цыдис, фондз лӕг аластай, к слову, нӕ, мӕ дынджыр ӕртӕ хорз ахӕрдзысты, мӕ дынджыр дыууӕ ӕвзӕр ахӕрдзысты. Уӕд, естественно, ды уыдоны тыххӕй дын ӕхсызгон у, что элементарный схватка рамбылдтой простой тренировочный. Мӕ иннӕтӕм та объяснять нӕ кӕныс, кӕм сӕм хӕлдӕр кӕныс. Вот, например, мӕм родительтӕ фӕжурын байдам чал хатт дӕр, ну, рошӕн, нӕ. Мӕ мӕ фӕдзырдтой фӕндагмӕ, куыд ахӕссыдысты, мӕ, конечно, уыдон дӕр переживать кӕнынц, расстраиваться кӕнынц. Стӕй махмӕ Чъребайы куыд у, до десятого класса тренировка кӕнӕм, стӕй нӕм фӕстаг рӕстӕджыты лимиттӕ ис, лимиттӕ ахуыр кӕнӕм ӕсӕнч. Мӕ бирӕ хорз лӕппутӕ кӕстӕ сӕхи, ну, хуыздӕр хӕсыдаиккой хъӕбысӕй. Мӕ уыдон та ахуыр кӕнын мождысты. Конечно, мӕнӕн мӕ бон нӕу ахуыры разӕй зӕгъон искӕсодителӕн, нӕ, мӕнӕ хъӕбысӕй хӕсты лӕу уымӕн ӕмӕ сомбон куыд уыди, ничи зоны. Искуы дын хофтаудис ӕмӕ талантливый спортсмен ӕмбӕрста ӕмӕ хой у талантливый спортсмен, фӕлӕ ӕндӕр фӕндагыл ошыдис? Ой, диджи ахӕмтӕ кӕсытӕ хорз лӕппутӕ уыдысты мӕ-иу опять-таки ахуыр кӕнынмӕ сӕ хъус аздӕхтой. Ерын дӕр мӕм ис ахӕм хорз лӕппутӕ, кӕсытӕ вроде бы тренировка кӕнӕм, тем не менее ахуырмӕ стыр внимание уделять кӕнынц. Иуӕй-иутӕн даже размӕ дӕр загътон, зӕгъын, уже афон у ӕмӕ тройкӕтӕ райдат исын. Андрей, вот ты выиграл в Италии. Кто тебя первым поздравил с этой победой? Не имеется в виду, кто около тебя был, а вот из Южной Осетии, кто тебя первый поздравил? Ну, иннӕ куыд зӕгъон, смс-ка бирӕ уыди телефоны мӕ. Мадам Шефест. Шы иудар поздравления. Ну, помню, фыццаг мӕ мад, мӕ фыд, уый, конечно. Фӕлӕ, ну, ме мбӕлттӕ дӕр тынг бирӕ сообщенийтӕ уыдысты афтӕ ӕмӕ, если честно, афтӕ зӕгъӕд, интернет дӕр мӕм тынг ӕвзӕр уыди, Wi-Fi вообще не хстам афтӕ. Тынг зынтӕй сӕм кастӕн, фӕлӕ, ой, мӕ мад, мӕ фыд сӕм фыццаг уыдысты, уыдон уый. Лучшие моменты Андрея Бестаева на первенстве Европы. Адӕм фенын байдайынц, мӕнӕ ды медаль куыд систай, соревнованиты куыд рамбылдтай, финал куыд рамбылдтай, фӕлӕ уыцы ӕмбылды мидӕгӕй сисут шы фыдӕбонджис. Ды куыд зӕгъ, афтӕ фыдӕбонджы бирӕ и, фӕлӕ ну ерын мӕнӕ ме мбӕлттӕ дӕр, мӕ одноклассниктӕ дӕр кӕм бады машинӕ, кӕм кӕйдӕр гуырӕн бон, уый стартедта кӕмдӕр тренировкӕмӕ нисхуызӕй народджын ӕндӕргӕнд нӕй хъуамӕ тренировкӕмӕ режим тедта уыдон уӕдӕ. Ерын дӕ уже зӕгъӕм стыр чемпион, фӕлӕ фыццаг куы рбасыдтӕ, уый хъуыды кӕныс, залмӕ куы рбасыдтӕ, имӕ дӕ чи рбакодта? Фыццаг хъуыды кӕн одноклассниктӕ сыстӕм фыццаг борбом. Ӕз куыддӕр лентяйгун афтӕ ма райва. Фӕлӕ фыццаг скодта мӕ сыхаг. Ну, ам сыхы къадзыдтӕн офтӕг обычно адӕм куыд фӕмбӕлда сывӕллон. Мӕн офтӕ чумалон борбом ӕссӕн марай. Мӕ хъуыды кӕн фыццаг ма скодта сразу тъамимӕ. Куыд нӕ зӕгъ, мӕ зӕрдӕ дӕр фыццаг офтӕн уыйас нӕ сыдис. Нӕ мӕ тыххӕй скодта офтӕ, фӕлӕ ма скодта нӕ мӕ сыхаг. Уисаг у мӕ дӕ медаль кӕсуби оцали. Ой. Италияй кӕсром. Италия кӕсром бутти оцали. Стар идея ростуд Италия хамеди кофе воран стар ма. Керамика ума. Хо, хо. Ма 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 одан случайно къухӕй хаудта мара им хажор костестем марай. Вӕццӕгӕн уже хъӕуы олимпийский медаль шамай вон, Хо, шай молдал канавы. Загътай ума адӕймаг бирӕ шыдӕр тӕвазы шамайдын режимама шамай результат тӕва. Фӕлӕ ус кадыр кӕнджа. Ус нема, по-моему, вроде фӕлӕ ну минимум хъуамӕ хотя бы мир рамбулын. Ма фӕстӕ можно уже подумать усыл дӕр. Фӕхонджара. Уӕдӕ. Сеу бажыртта. Дӕргӕнджынӕй. Вӕм бойдо ӕмӕ тренерӕн йӕ спортсментӕ ошаунчмӕ ну ӕвзӕрзинӕдтӕ кӕнч кӕмдӕр хӕлдӕр фӕвӕйын бойдонч кӕмдӕр ӕндӕр ӕвзӕрзинӕдты дӕр дис охӕм моменттӕ. Охӕм моменттӕ нӕм кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы вӕййӕм бойдо, уымӕн ӕмӕ мохчъе байсӕрӕн мӕ хам галиудзинад бирӕ уыдис. Ну, раздӕр дӕр, ерын дӕр джис. Вот. Фӕлӕ мохӕн нӕ построены райдауын байда воспитательный ныхӕстӕй, воспитательный куыстӕй. Мӕнӕ ма буквально знон Зӕуджыхъӕумӕ мӕнӕ Газзоев ку здоровье. Газзоев. Вот, ӕумӕн фӕсунтыл фестади воспитан барбой. Борцовский воспитание уый нӕ стур маст хъӕбысӕй хӕссыс. Хъуамӕ дӕм ӕгъдау уа, хъуамӕ хистӕр кӕстӕр зоной. Особенно мах ӕумӕл тынг акцент аразӕм. Мах мӕ хам хъӕбысӕй хӕссынмӕ бирӕ адӕм ссыдис мӕ сӕ Мӕджы, допустим, первенство мира та мӕнӕ ртӕ рамбылдта афтӕ сисӕн Европе дӕр иу. Мӕ хо иннӕтӕ дӕр хъуамӕ хорз адӕм уой афтӕ сисӕн хъуамӕ воспитанный адӕм уой, хъуамӕ мӕнӕ куы уӕд цылдзынӕст уыдон хъӕбысӕй хӕсдысты мӕ сын мӕ взӕрзинад нӕ саратдзысты. Уымӕ сын ӕй тыххӕй сжурын бойдосты тренировкӕтӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ Афтӕ схонӕм психология гъдау хъомылзинад хӕусы момент дӕр тынг бахъӕмбайда спортсмен сӕмӕй сыстура куыд спорт высоких достижений афтӕ схонӕм хӕуырдӕр. Гыццылӕй гыццылӕй журын, мӕ чи куыд стыр кӕны, уый та йӕхӕдӕг аразы выбор. Определенный момент, например, хистӕрмӕ фӕстӕмӕ журы ӕви нӕ. Вот, мохцынӕ, ӕз цынӕ мӕнӕ уым гыццылӕй нӕ позволят кӕнын, сӕмӕй, допустим, хистӕртӕ, мӕнӕ хистӕрты сур, кӕцыдӕр йӕхи взӕр дара. Мӕ мӕ шуры та уыдон сӕхи взӕр дарой, мӕнӕ хистӕртӕ уже чисто уыдон. Например, горӕты сыдӕр чидӕр кӕимӕдӕр фӕхыли, сыдӕр ӕвзӕрдзинӕдтӕ нӕм сыди, сол чидӕр ӕй зоны, мӕнӕ кӕй телефон истой, кӕй куыд кодтой, нӕ. Конечно, мах дӕр иу обсуждать кодтам нӕхимидӕг. Тренировкӕйы фӕстӕ иу ӕртымбыл стӕм после работы, мӕ иу афтӕ бадтыстӕм, мӕ ныхас кодтам, нӕ мӕ иу вопрос раттон, куыд кӕсут сымах ашы соотношение, нашы хабармӕ, то есть шы взглядӕй йӕм кӕсут. Мӕ иу ӕй тынг иу мӕ зӕрдӕйы фӕсдиуистой иу осуждать кодтой ӕвзӕрдзинад, мӕ иу сӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссыдис. Мӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, что уыдон ус хъуыддаг хъуамӕ ма саразиккой, макуы мӕ сӕ сура ахӕм хъуыддаг исчи куы кӕна, уӕд ӕз ӕнхъӕл дӕн, что вмешиваться скӕнджысты мӕ нӕ бадджысты ӕвзӕрдзинад сӕ суры. Уый ӕрмӕст ӕмбулгӕ чи ракодта, уыдонмӕ нӕ хауы. Уый хауы в целом, чидӕриддӕр нӕм сӕвы, уыдонмӕ. Фӕлӕ что мӕнӕ Бестаев, Засеев, Джагаевмӕ шы хауы, уыдоны та уже не то что мӕнӕ мохзолы сывӕллӕттӕ, нӕ, фӕлӕ сӕ иннӕтӕ дӕр, ну, к слову, боксертӕ дӕр сӕ зонынц чисто. Например, мӕнӕ горӕты кроссой, я думаю, кӕстӕртӕ сӕ зонынц. Уыдонӕн сӕ бон нӕу мӕ ну, сӕхи дарой неподобающим образом. Мӕнӕ стыртӕ нын кӕд уынысты, нӕ? Уыдонимӕ, конечно же, уже куыд гыццылтимӕ ахӕм отношение нал и. Цъусгай-цъусгай уже куыд ӕмбӕлттӕ, афтӕ дӕр ссистӕм уже нӕ, уымӕн ӕмӕ хӕбиас аз иумӕ стӕм. Мӕ махӕн нӕ нӕ ӕгъдаудзинадмӕ, нӕ эдкъум ӕрмӕст ам Чъебоймӕ, фӕлӕ ӕндӕр искуы дӕр. К слову, Зӕджыхъӕуы сборты вӕййынц. Мӕ мӕнӕн искӕсы, допустим, дежурный тренер, к слову, нӕй, уайдзӕф куы сараза, мӕнӕ дӕ ученик йӕхи взӕр дардта, уӕд уый может чидӕр уыцы лӕппуйӕ ферох кӕнди, фӕлӕ стыр минус мӕнӕн у, что мӕ ученик йӕхи взӕр дардта. Хъуамӕ пример не уой, одним словом. Ваембойдо офтама, кӕмдӕр сыдӕр спортсмен йӕхи нӕуӕг ровдыста, сыдӕр ахӕм хабӕрттӕ Ваембойдо. Ӕмӕ Арсӕмӕ керын дӕумӕ сӕмбӕхсӕм, уӕддӕр дӕм бирӕ результаттӕ дӕн ис, ма дӕм бирӕ адӕм кӕсынч, уӕддӕр уымӕ фӕлтӕрӕй дӕр, фӕстивӕдӕй иуылдӕр. Ӕмӕ ды шы принциптӕ дын ис, уымӕ мӕнӕ ковёрыл нӕй, фӕлӕ ковёрӕй ӕддӕмӕ куы рахизай адӕммӕ мӕнӕ хуымӕтӕг сордмӕ, уӕд дын шы принциптӕй дӕ сорды. Хъуамӕ ӕгъдауджын уай, ӕвзӕрдзинӕдтӕ ма кӕнай, взӕр макӕмӕн аразай. Хуызӕн, иннӕ адӕм куыд сты, афтӕ дӕхи хъуамӕ дӕхи уӕлӕмӕ ма сисай, ма афтӕ сӕрай. Уый рост у мӕ фӕстаг кӕд фӕхӕлдӕ дӕхӕдӕг ӕддейӕ искуы? Ну, гыццылӕй уыди, фӕлӕ фӕстаг хатт никуы фӕхӕлдӕн. Мӕ дӕ тренер дын исты журын бойда уымӕ офтӕ нӕ хъӕуы кӕнын кӕнӕг сыдӕр. Уыдон хӕсайад барӕй кӕнын байдон, цӕмӕй ды дӕ дӕ ныццӕвай ма дӕ сисой. Мӕ уыдӕттӕ нӕ хъӕуы, фӕлтау дӕ сӕвӕд, фӕлӕ сте закъаврум рахизмӕ сте сфӕндӕр кӕ. Искуы дын де мбӕлттӕ жырдтой, уымӕ мӕнӕджы куыд фӕзӕгъын бойдон чидӕр Росбург ой кӕнӕ кӕдӕмдӕр мӕ дын жырдтой мӕнӕ момимӕ чумӕ. Ды ахӕм чидӕртӕ, фӕлӕ де мбал чи у сагӕ, уый дӕ Росбургатӕм нӕ кӕнджын. Стӕй зонынчмӕ дӕхӕдӕг. Спортсмен дӕ, сыдӕртӕ мӕ раст нӕ уый. Дӕуӕн ис спортивон бинонтӕ. Уымӕ де фсымӕртӕ дӕр хӕсыдысты ӕмӕ сын стыр результаттӕ уыдис. Фӕлӕ дӕ хосы спортмӕ чи рбакодта? Мӕн вообще мӕ фыд рбакодта гыццылӕй. Гыццылӕй рынмӕ мӕ уый тъӕпп кӕны размӕ. Хъуыды ма кӕныс Сосолоди? Первый класс рбастӕн астазӕ. Ӕмӕ херын фӕстӕмӕ усы кормӕ куы осӕуис, уӕддӕр ма босӕуис дзылмӕ. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕн фылдӕр куыд професси у ӕви куыд уарзон бынат кӕдӕм ӕрбасӕмбӕлдӕс? Ну, уарзон бынат дӕр ма куыд дӕ профессио дӕр, ну, размӕ сӕз, дӕ сӕр дӕр разыс. Дӕумӕ гӕсгӕ ӕртӕ ӕппӕты хуыздӕр хъӕбысхӕсӕг Таймазов, Садулаев мӕ Рамонов. Мӕ иуылдӕр рӕстӕджыты та ерынуӕттӕ нӕй, фӕлӕ иуылдӕр. Фадзаев, Андеев мӕ Хадарцев. Мадам сӕмӕ кӕсынч ӕппӕты хуыздӕртӕ. Уыдон великий спортсментӕ сты, техничнитӕ, уӕдӕ сты. Дӕ ӕппӕты уарзондӕр прием цы у борьбойы? Проход в ноги. Ма дӕ супертӕсты се нал фӕнды хӕссын? Фӕнды мӕ супертӕсты, фӕлӕ мын уӕз нӕй. Уӕз мӕм нӕй мӕ 97 нӕма ма сте уже цъусгай ахизыстӕм. Зӕгъгӕ дын херын радтой, кӕимӕ дӕ фӕнды усы уӕгъдибар хъӕбысхӕсӕгимӕ ахӕссын, ома спаррингтӕ уасын, уӕд кӕимӕ ахӕссыс? Садулаеви мохаши накамир фыццаг номер уымӕ мӕхи фенин емӕ. Сборты никуы рхаудта, афтӕ сборный Россияйы чи ис, уыдонимӕ уымӕ ахӕссай? Взрослитимӕ, нӕ, взрослитимӕ мах нӕма нӕй. Ды рамбылдтай мир. Андрей рамбылдта Европа. Мӕ афтӕ зӕгъын байданч, ома дыууӕ борец иу уӕзы куы вӕййын байданч, уӕд кӕрӕдзимӕ уыйас ӕмбалдзинад сын хъуамӕ ма уа, цӕмӕй сӕхи уӕд зынвӕйын байдау настрой кӕнын хӕссынмӕ кӕрӕдзи ныхмӕ. Мӕ смохӕн ахӕм момент исы. Мах ерын иумӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ иумӕ стӕм, сте ковёрыл ӕмбӕлттӕ нӕй, рохстад хӕссын хъӕуы чи фӕнды ма уа. Фӕлӕ Заковрум та уже дзӕбӕх куыд куыд уыдыстӕм, афтӕ. Арсамак и Андрей победители первенства мира. Вот каким ты видишь их будущее вот в ближайшие 5 лет? Нымосыл шишав стаса штаса нудас стасна. Ма борцовский возрастан уый ницы у. Хъӕбысӕйхӕст ерын куыд ӕмбарынч. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ цъус фӕстӕ хъуымӕ хуыздӕр ӕмбарой, цъус фӕстӕ зӕнджындӕр уыдысты. По борцовски ума? По борцовски, конечно. Конечно же, хъуымӕ хъӕбысӕйхӕст уый. Мӕнӕн уый тынг зын уыдзӕнис уыдон, например, ныууагътой сӕ хъӕбысӕйхӕст кӕнӕ нӕ сын уой хъӕбысӕйхӕссын. Астӕккӕ вроде бы хорз сты. Мӕ цыныс сӕ фонджаз уынын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕбысӕйхӕсты. Арсамак ахызтис юношескийӕ молодежный возрастной категориямӕ. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ, куыд уыдысты уым йе нтыстытӕ? Бирӕ кӕмӕндӕрты вӕййы фыццаг куы ахизынц, уӕд цъус фыццаг аз зын, фӕлӕ ӕз ӕнхъӕлдӕн ма конечно, ӕз кӕдфӕндӕр афтӕ ӕнхъӕл дӕн, цӕмӕй ӕмбулгӕ кӕнай, фӕлӕ настраиваем ӕрмӕстдӕр хъӕбысӕйхӕстмӕ ӕмӕ ӕмбулынмӕ. Мӕ ӕз астӕккӕ дӕр зонын, что взӕр дӕр никӕмӕй у. Тынг цымыдисон момент ма у первенство России Арсамагмӕ Андрей финалы иумӕ куы рхаудтой, уӕд сӕ кӕй ракодтой ковёрмӕ. Афтӕ кохӕ нымай иу хӕсты иннӕмӕ, афтӕ сӕмбӕлдтӕн, афтӕ бадтысты ковёрыл дыууӕимӕ. Мӕ сын загътон, что мӕнӕн мӕ куыст ссарӕн фӕсивже, то есть дарддӕр ахӕдӕг. Финалмӕ уымӕ, нӕ? Мӕ сӕ чи ракодта финалмӕ? Ну, зӕгъы ме мбӕлттӕ тренертӕм. Мӕ уыдон дыууӕ лӕппу сӕ иуӕн спорты секундировать кӕнӕ иннӕ иннӕмӕн, то есть Ставта, походу, лӕууыдтӕн просто кастӕн. Ма шӕлхъуыды кодта уыцы момент? Тренер шӕлхъуымӕ хъуыды кӕны уыцы момент? Афтӕ куы сӕ вообще дӕр никӕм булит кодтой. Нӕдӕр мӕ афтӕ дӕр мӕ зӕгъын нӕ фӕнди, ой, да ой, кром булит, мӕн ой кром булит. Ни в коем, то есть мӕнӕн ёзон сты мӕ. Мидӕгӕй, конечно же, мӕхӕдӕг шин кодтон, уымӕн ӕмӕ с одной стороны шин кодтон, уымӕн ӕмӕ иннӕрдӕм та зыдтон, что тӕккӕ сӕ иу точно фембылды по-любому сӕ иуӕн зын. Арсамак дӕр ма Андрей дӕр сты тяжелый весовой категорияйы. Ӕмӕ уӕд хофта сӕумӕ дын тъӕсты ӕнцондӕр у хъомыл кӕнын, куыд спортсментӕ афтӕ нӕ? Мӕнӕн Тасоев Инал куы хӕсти хъӕбысӕй, уӕд фыццаг хатт хӕссыди уый дӕр 100 килойы, уӕд 110 нӕ уыди, фӕлӕ уыди 100 кило. Мӕн уӕз цъус уыдис, фӕлӕ мӕм афтӕ кастис, что 100 килойы слабидӕр соперниктӕм 100 килойы ахӕссын кодтон. Мӕ рамбылдта. Зону рам, ну, СКФО рамбылдта. Стӕй та уже сывӕдзы рамбылдта, СКФО сывӕдзы Россия та Россия дӕр рамбылдта. Мӕ джывӕд уыдис дыууӕ лӕг, ӕртӕ лӕгы хорз лӕппутӕ, тыхджынтӕ, ну, афтӕ серьезный соперниктӕ. Мӕ, конечно, ну, усывӕдз мӕ зӕрдӕмӕ алкӕмӕн дӕр сӕ Ирыстоны, уымӕн мӕ Ирыстоны шасти аз уыдис мӕ кӕстӕн быдтой. Нӕдӕр афтӕ схонӕм, уӕззау весовой категория кӕсы уыдон ӕппӕт кадджындӕр вӕййын нӕ? Ӕз уӕд усы кадыл нӕ хъуыды кодтон, мӕн фӕнди просто ничи рамбула. Вот мӕ Тасоев усытӕ, уый тыххӕй хъӕбысы хӕсдис. Фыццаг дын Тасоев уыдис, нӕ? Уый дӕр тъӕстыл нымад уӕд баюнашам. Мӕ уал уыдон ахӕсдысты мӕ. Уӕд уыди цъус дыууӕ ӕртӕ уыдысты хорз хъӕбысы хӕст, кӕстӕ претенденттӕ уыдысты фыццаг бынатмӕ. Мӕ иумӕ кӕдфӕнды дӕр фӕндыдис, цӕмӕй мын тъӕстӕ уыдаиккой, уым зӕгъӕм, может, ӕнцондӕр у. Фӕлӕ ерынтӕккӕ, афтӕ зӕгъӕн нӕй, ерынтӕккӕ ӕрмӕст зӕджы хъӕуы. Тъӕстӕ дӕр мӕ полутъӕстӕ дӕр ахӕм лӕппутӕ сты, именно молодежьты. Ахӕм хорз лӕппутӕ сты мӕ. Дьюӕй дӕр нӕ зӕгъджын сты, уымӕн ӕмӕ иннӕтӕ иу сӕр тыхджындӕр у или хойцӕ хъуамӕ рамбула. Тынг хорз лӕппутӕ сты, тынг зынвӕстӕ сты астӕккӕ уыдон. Арсӕмӕг Андрей Зӕгъиаты Сосланы кой дӕр скодтай. Олимпиадӕйы цӕуыныцы? Ну, уый тынг зын вопрос. Уый Олимпиадан ма уыдонӕн Фылдӕр уыцы фӕстӕ. То есть уырны мӕ ӕви ӕви нӕ? Куыннӕ мӕ уырны, да. Фӕлӕ борбафтӕ уымӕ не зоныс, сыхъуызӕн куыд уыди мӕ суджын, уымӕн ӕмӕ ардгевӕд мӕ бирӕ рӕстӕгимӕ. Чи куыд дарджын йӕхи ардгевӕд мӕ уал, мӕ чи куыд кусджын, уымӕй тынг бирӕ зависит кӕны. Афтӕ нӕу, что искуы ӕнхъӕлмӕ кӕс. Мӕ олимпиадӕйы рӕстӕг ӕрцыди мӕ олимпиадӕ рахиз. Ардыги олимпиадӕмӕ сӕмӕй уый тыххӕй хъуамӕ уыйас бакусай, уыйас сцӕттӕ кӕнай дӕхи, сӕмӕй олимпиадӕйы хъӕбысы хӕссай ӕмӕ уый стыр бирӕ куыст у. Конечно, мӕн не то что мӕ фӕндгол кӕйдӕр кӕны, фӕлӕ уырны, что сӕ рӕстӕг куы рцӕуа, уӕд сӕхи куыд арой, куыд ӕмбӕла, афтӕ режим, куыд ӕмбӕлы ахӕм тренировкӕтӕ. Мӕнӕ-иу Таймазов Артур уӕлӕ-иу системӕ-иу базӕйӕ семейный лӕг уыди, афтӕмӕй-иу базӕйы азгӕйтты сарди. Стыр фыдӕбон. О, стыр фыдӕбон, уымӕн ӕмӕ мӕ размӕ дӕр дзырдтой, махӕн нӕ куыст гыццыл ӕндӕргъуызон у. Мӕнӕн ӕмӕ фылдӕр фыдӕбон и. Тынг стыр фыдӕбоны фӕрсы ссис уый. Мӕнӕ Ирмӕ дӕр ссис, ӕви? Мӕ ма ноджы уый что, по-юношам, гӕнӕнимӕ дӕр мӕ дӕ таланттӕ рахӕсса мӕ кӕйдӕрты рамбулай. Фӕлӕ уже по взрослым, по молодежи цъус хуыздӕр кусын хъӕуы, цъус зӕнджындӕр куыст хъӕуы. Вот ум уже случайностьтӕ нӕ вӕййы. Сцен журын, конечно же, семӕ бирӕ ныхас кӕнын. Мӕнӕн семӕ бирӕ рӕстӕг рвысти. Ӕрмӕст каверыл нӕ алы бон, фӕлӕ йӕ афтӕ куы сисӕм ардыгӕй зӕгъгӕ минимум 2 сахат сӕвыс, нӕ, к слову. Хотя фылдӕр у. Фӕстӕмӕ дӕр 2 сахат сӕвыс. Мӕ усы 2 сахат хур, ӕрмӕст музыкӕмӕ нӕ хъусӕм, хур ныхас дӕр кӕнӕм. Мӕ усы фӕндагыл ныхӕстӕ мын иууылдӕр уыдысты уый что подготовка к тому, что мӕнӕ ирын то, что сейчас происходит, то есть сӕмӕй гыццыл сыдӕр куы фенын кӕной, уӕд афтӕ ма зӕгъой, что мӕнӕ ӕз ждар хъӕбысы хӕсӕг дӕн или ждар. Сӕмӕй дарддӕр усы хаххыл лӕууой мӕ кусой. Мӕ мӕ уый тыххӕй, конечно, бузныг зӕгъы фӕнды Таймазты ӕфсымӕртӕн, дыууӕтӕн, Артурмӕ, Тимурӕн, уымӕн ӕмӕ зӕгъгӕ бакодтой клуб. Уым дӕр тренировка кӕнын байдӕут, нӕ? Не, уым нӕ нӕ ерын уже в основном уым стӕм. Мӕ клуб бакодтой, кӕсыран ис питание, проживание, форма. Вот. Мӕ усы клубы нӕй гӕнӕн мӕ тренировка ма кӕнай. Нӕ кӕнджынӕ тренировка мӕ дӕ фӕндаг чыбыр уыджын ис усы клубы. Афтӕ вӕййын бойдо ма спортсментӕн гыццыл результаттӕ куы вӕййын бойдо, уӕд мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъын бойдо, чи зазвездились, ахӕм момент дӕр вӕййын бойдо дӕн афтӕ искуыд мӕ кӕд уыдис, уӕд то куыд куыстай уыцы хабарыл. Звездата ӕрмӕст учениктӕ не свӕййынц, ӕрмӕст мӕнӕ чи рамбылдта, фӕлӕ йӕ окружение куыд кӕсынц, сӕ родительтӕ сӕм куыд райдайынц кӕсын, сӕ родительтӕ сӕм уже сӕхӕдӕг бынийӕ уӕлӕмӕ кӕсын байдайынц, уымӕн ӕмӕ кӕй у мӕ лӕппу не в плане роста, а в плане достижения. Мӕ уже удор райдаун байдаун общество сӕ Буш кӕнын уымӕн? Буш кӕнын. Мӕ сӕ сто хом наоборот сӕ бынатмӕ кӕнынмӕ хъавын байдаун. Мӕнӕн разногласийтӕ вӕййы хатт, фӕлӕ мын адонимӕ, честно говоря, нӕ уыди нӕ хуыцау фӕрсы. Афтӕ фӕзӕгъын байдаун, ома спортсмен спортсмен рамбылдта, рамбылдта, фӕлӕ усы рамбылды шосис, усы уӕлахисы шосис тренеры хайад. Афтӕ зад иулдӕр тренер хайад, уна тренерӕй маха. Мана куыдын зохт афтӕ ленчӕуттӕн хажормӕ мам шуди. Шавай трифка суд хан постан хажа жортой мам наиштан трифка. Вкодом афтӕ сарттар шуди, ez ю сарттар нико сразу улафен тита. Любой праздник тар, значит улафт. Юношотынам бирӕ вӕййын бойдо, ӕндӕр мӕндӕр спорт виттӕй чемпионтӕ уӕлахиз жауталан вӕййын бойдо, фӕлӕ стӕй уӕлӕмӕ категориаты куы хизын бойдо, уымӕ молодежкаты ма стӕй уже хистӕр кары, уӕд сын фӕзын вӕййын бойдо. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ сӕмӕ у хофтӕ, мӕ сӕмӕй хофтӕ ма уый тыххӕй та шы хъӕуы аразын. Взрослый молодежный ну, борьба вообще не дальше тару. Ин ин дар хашим бойдан сима взрослый тима ум вообще дар борьба има. Тахизо шаёфтан ут хайжер мас дар қа кусын ма кусын. Кад ушу қоттаго бошта кару ма қума кару ма куса ин дар. Вӕййын бойдо мӕ адӕймаг кӕмдӕр иу хатт рамбылдта, мӕ стӕй мӕнӕ куыд фӕзӕгъын бойдо, звездар чахсы. Уыма нал сӕмбойдау тренировкӕтӕм мӕнӕ ӕз уже рамбылдтон чемпион дӕн, фӕлӕ стӕй йӕ бон нал вӕййы тренировкӕ дӕр кӕнынмӕ усы результат ӕвдисын дӕр уже йӕ бон нал вӕййы. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ ӕрмӕст залы нӕй, фӕлӕ афтӕ куыд фӕзӕгъӕм бодӕн психологияйы дӕр шы хъӕуы розынмӕ, шӕуыл хъӕуы хъуыды кӕнынмӕ, шы дын шы мӕнӕ ориентир хъумӕ уа, цӕмӕй размӕ цӕуай дарддӕр дӕр. Звезда дӕхи зондыл бирӕ ӕртӕрчонхсын боны, фӕлӕ юноштайсты проблем issue. Кӕм молодежь во-первых, кӕм взрослый мире юноша. Ма куыд фӕзӕгъын, тренерӕй фӕзӕгъын, уӕд иу ступенька слӕдтӕ, иу ступенька. Ма хъуамӕ дарддӕр кусай. Херентӕккӕ первенство Европи рамбылдтай, фӕлӕ фунджозы фӕстӕ дӕхи кӕмыныс, куыд борецовтӕ? Мӕхи кӕмӕн? Куыд дӕ фӕндид? Куыд мӕ фӕндид фунджоз фӕстӕ розуджи Олимпиада мӕ фӕндид, цӕмӕй мӕхи уым фенон, мастер фыццаг бынаты. Зӕгъгӕ, уӕгъдибор хъӕбысхӕст дӕ сорды нӕй, уӕд сорыстойс. Зӕгъгӕ, нӕ, уӕд суӕдтӕн, скорее всего, уӕдтӕн футболмӕ бацыдӕн, футбол дӕр тынг уарзын. Мӕ кӕсгӕ та сӕмӕ кӕсын байдос, уӕддӕр телевизоры, интернеты шы вид спорта Куыд нӕ сахуыфта футбол. Ну, борьба однозначно, фӕлӕ вот футболмӕ дӕр с удовольствием фӕкӕсын байдӕн. Дӕумӕ гӕсгӕ ӕртӕ ирон уӕгъдибор хъӕбысхӕсӕгы ӕппӕт тыхджындӕр. Таймазов, Фадзаев, ма Халацев. Гыццыл ӕддӕр Ваенбойдоы спортсменӕн афтӕ сӕвиттонӕй схонӕм, ома пример, мӕ ды кӕмӕ истай пример? Шагнегзад нико нико кодтон хамид ин примерисун ейт канун охамид ма нико даже ма шагжун борбала нико стан гацелофта шиттан ху фарин касуа ма ма ну ин олимпиада куна фанҷиран булун фарин ейт кан мофта я фаста ролич болиш кан охам вариант дейта. Не, не. Спорт иттема ма да шорт код ша шорозм бойдоз. Орзун ин мафта тамарохизе ма инам тинджах факсарыстуй огулот кадим балтима Иску нужно зого майн зимагу нужно зомадар сам цуммадар офта мин балтим орзун время проводить. Ма цунутта уже. Наджутта фа qavn наёшама. Из всей твоей карьеры тренера самое обидное поражение твоего воспитанника вспомни. Ӕппӕты обиднейдӕр поражение мын уыдис уый, ну, мӕ бон нӕ уыди мӕ спринимать кӕнын уыцы поражение. Первенство мира мӕнӕ Бикоев куы хӕссыди, уӕд Иранетимӕ хӕссыди. Мӕ Иранетимӕ хӕссыди, вроде Иран борцовский державатӕй сӕ иу, нӕ? Ой, рахызтис, ӕз ыл тынг уверен уыдтӕн, что хъуамӕ, ну, опять-таки, лӕгӕмбулынмӕ сӕмбӕлон ӕмӕ бахсыдис, вроде ӕмбӕлттӕ схватка хорз хӕссыдис. Мӕ моджы, ну, рӕстӕг дӕр бирӕ нал ди, фӕлӕ особо хъӕугӕ дӕр ничи кодта. Ӕмбӕлттӕ схватка счет нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ мӕ ноджы ныпрахуд кодта. Мӕ ай фӕндыди ноджы Ираны афтӕ эффектни дӕр ӕмбӕлдӕр кӕнын. Мӕ уӕлӕмӕ ласы, ласы, ласы. Афтӕ дыууӕ къухы ласы мӕ ласы. Мӕ куыд ӕрсӕфта, афтӕ йын уый захват астӕуыл хӕссыдис, нӕ, мӕ куыд ӕй ныццавта, афтӕ ноджы йӕ шӕфимӕ иумӕ атахтысты. Мӕ йын цыппар бал радтой уымӕн. Мӕ мосты рӕстӕджы бирӕ нал уыди, гыццыл ма уыдис дӕр. Мӕ не отыгрался, то есть фембӕлди. Мӕ мын йӕ ӕцӕгӕй дӕр уыди, афтӕ что мын тынг хъыг уыди. То есть тынг зын мын уыди. Хъыг мын ки нӕ уыди, хъыг просто хъыг мын, фӕлӕ мын зын уыди. Мӕнӕ загътой Цӕгат Ирыстонмӕ, дам, осӕмбой, дам, сбортӕм тренировкӕ кӕнынмӕ мӕ дӕумӕ гӕсгӕ херентӕккӕ Хуссар Ирыстон борьба шы уровеныл ис. Хуссар Ирыстоны борьба тӕккӕ ис по-прежнему тынг быны уровеныл. Шамама одун сты единица-то в каком плане единица? Это не системная работа еще. Мӕ нын мохӕн Ошы лӕппутӕ сты именно фаланасӕкӕй кодтон тынг арӕх. Хӕуийы роджы, хӕуийы тыххӕй ну, уый тыххӕй нӕ, все совпало в том плане, что хорз лӕппутӕ, фанат тренер. Вот, мӕ изӕ кодтон, фӕлӕ мӕ мӕ уым сфоткӕтӕ хӕссыдысты. Уым куы нӕ ахуыр кӕна, уӕд махам нӕхӕдӕг нӕ сахуыр уыдзыстӕм хъӕбысӕй хӕссын. То есть приемтӕ фенын кӕнджынӕ. Мӕ приемтӕ аразын, мӕ хъӕбысӕй хӕссын, уый раздисдӕртӕ сты. Уыцы приемтӕ бӕттын хъӕуы. Нӕ уровень у ахӕм, что мӕнӕ ерын дис молодой тренертӕ дӕр, нӕ? Уже иу залы ис сывӕллӕттӕ, иннӕ залы дӕр же ис сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ уже уыдоныл куыст куы цӕуа, уӕд уже цъусгай-цъусгай уровень уӕлӕмӕ сӕвӕрӕм. Раздӕр, например, ӕз куы райдыдтон кусын, уӕд цъус тренертӕ уыди. Мӕ нын кӕимӕ рахызтаиккам, уый нын особо нӕдӕр уыди. Ерын та джис уже кӕуыл чи гыццылтӕн ныма хорз у, гыццылты ныма можно. Ам дарынмӕ. Ома взрослый спортмӕ. Взрослый спортмӕ махмӕ я не думаю, что вообще исключение ушы уровень куыд зӕджы уымӕн ӕмӕ ну да, дыууӕмӕй можно ам тренировка кӕнын, кӕм кроссолитӕ, кӕм УФП саратджына, кӕм отработка скӕнджына. Фӕлӕ уӕддӕр в целом схваткатам куыд нӕ сӕфаламӕ. Зӕджыхъӕумӕ я имею в виду. Ладно. Махӕн цъус нӕ куыст ӕндӕргъуызон у. Например, ӕз ашы сывӕллӕттимӕ ссӕуын, фӕлӕ мӕ группа, мӕ учениктӕ чи сты гыццылтӕ, уыдонимӕ дӕр ссӕуы куыст. Уымӕн ӕмӕ ӕз зӕджыхъӕу нӕ баззайын, фӕстӕмӕ ардӕм раздӕхын, ашӕн, ӕрсӕн. Мемӕ кусы мӕ ученик, тренер уый дӕр, ерын тренертӕ сты. Мӕ совместно кусӕм. Читӕ сты уыдон? Бикойты Азӕмӕт, Гӕджиты Марат, мӕнӕ ма Московский микрорайоны дӕр кусы мӕ бивчи хъомылгӕнинаг дӕр Гӕджиты Артур. Ӕрмӕст мӕ хъомылгӕнинӕгтӕ нӕ, фӕлӕ моджы ис, например, астӕккӕ Жавы йӕ куыст тынг, ну, йӕ хъус тынг аздӕхта куыстмӕ Ибрагим Харебов, то есть зын уынын, что йӕ кусы фӕнды мӕ кусы. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты дын сӕвиттойнаг чи уыди, ома пример кӕмӕй истай? Ну, мӕнӕ Таймазов, Таймазова истун. Фӕлӕ уидтиа та ме фсымӕрӕй. Де фсымӕр чи? Алин Засев. Мӕ тренердтиа мын уый ххуыс кӕны. Приумтӕ мын ӕвдисы, уый приумтӕ дӕр мӕ фӕнды. Ерын дӕр нымодар. Ерын дӕр. Ерын дӕр мемӕ вӕййы Зӕджыхъӕуы. Уӕрӕсейы сконди стыр конкуренци. Нофта вӕййын бойдомӕ ирон уӕгъдибор хъӕбысхӕсӕгтӕ ӕндӕр подчоходтӕн выступот кӕнын бойдонч, ума ушы подчоходтӕн хӕсын бойдонч мӕ дӕуӕн уыдис охӕм предложениетӕ мӕ дын кӕд уа, уӕд сыл уӕд сын сызӕгъджынӕ. Мӕнӕн нӕма нӕ уыди, фӕлӕ дарддӕр уыджын, афтӕ мӕм кӕсы. Ирон борисӕджы чидӕртӕ дӕр уыдис афтӕ нӕ? Зын зӕгъӕм, Артур Таймазов Узбекистаны хӕссыди. Мӕ уый тыххӕй иуылдӕрӕй нӕ иуылдӕрӕй уарзӕм. Уважать конечно. Уважать кӕнӕм. Искуы хофтӕ уыдис ӕмӕ дӕ фӕндыдис ныууозын спорты? Ну, афтӕ мын нӕ уыди, фӕлӕ дын бирӕ куы нӕ уайа, уӕд уже хъуыды кӕныс дӕхимидӕг, куыд нӕ уайы, ныууазын хъӕуы. Фӕлӕ уый раст нӕу, хъуамӕ наоборот тынгдӕр тренировкӕ кӕной ӕмӕ дын рауайджын. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый спорты нӕ, фӕлӕ сорды дӕр афтӕ вӕййы, бодосы дӕр дын куыд нӕ сӕ адыл хъуамӕ кусой мӕл, кусой. Ма дын рауайджын, кӕддӕр дын по-любому рауайджын. Алцы дӕр у фыдӕбон. Гыццылӕй ерынмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕсты дӕ, фӕлӕ, зӕгъгӕ, уӕгъдибар хъӕбысхӕст дӕ сорды нӕй, уӕд сорыстойс. Инес гыццылӕй ма спорт, спорты дӕн, ну иуылдӕр ма мӕ бинонтӕ спортмӕ ит кӕнынц, цӕмӕй мӕ бар бакуы дайтӕ дӕтджын боксмӕ бастон хӕлтӕм. Бокс уарзыс? Уарзын. Мӕ кӕсгӕ та шы спорты хуызмӕ кӕсын бойдос? Мӕнӕ хӕлтӕм фӕкӕсын, UFC та, мӕнӕ бокс уыдӕттӕ. Мӕ дӕ никуы фӕндыдис уым хайад райсай, ома UFC кӕнӕ ахӕм вид спортатӕ? Фӕндыди мӕ, фӕлӕ сӕ уырдӕм бохъайы тыххӕй сӕссыдӕртӕ хъӕуы. Херын кӕм стӕм, иу Тедеты Джамбулаты номыл зал. Иу херын тӕккӕ сӕйраг тренер Уӕрӕсейы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ӕмӕ уый исты ххуыс кӕны. Джабуӕн йӕ залы бакуыстам, то есть лӕппутӕн ӕм иуылдӕр ашы залӕй рашыдысты. Зӕгъӕн ис ма хом с чемпионтӕ сты. О, именно хом. Уымӕ ам основной куыст уыдис ам. Мӕн ашы гыццыл залы. Бирӕ хатт-иу джам сӕгӕй дӕр рекорд уыдис, что джам 80 сывӕллон уыдис. Мӕнӕ афтӕ уӕртӕ уыйонг круг афтӕ рашыди построенный. Ам иу лӕууӕн нӕ уыди. В принципе, ӕндӕрджынӕй нӕ вӕййӕм байдал. Мӕ не залы нӕ куыст бакодтам. Эрен дарддӕр та, конечно, Джабу нын кӕдфӕнды дӕр у ныфс. Именно в спортивном плане я журами. Например, исты нӕ рӕстинад куы уа или вӕййӕм байдалмӕ, чидӕр рамбылдта, фӕлӕ уӕддӕр дӕр проблемӕтӕ и так далее. Мӕнӕн кӕдфӕнды дӕр ныфс дарӕм любой проблемӕй дӕр в борцовском плане. Нӕ бон у мӕ звонок другу саразӕм. Дӕхицӕн дӕр куыд спортсмен хофтӕ ӕнтыстытӕ уыдис мӕ сӕмӕ ныууагътай дӕ спортсмены карьерӕмӕ, куыд рахызтӕ тренеры куыстмӕ? Мӕхицӕн уадиссаг ӕнтыстытӕ нӕ уыди, ӕз миртӕ не мбӕлдтон, фӕлӕ кӕйдӕрты рамбылдтон стӕм хатты. Вот. Ну, мах ам Чъребайы 92 годы взӕр уавӕртӕ уыди мӕнӕ. Иуыл иумӕ иу фондз лӕппуйӕн акодтой Мӕскуымӕ. Мӕ тренировкӕ кодтам Мӕскуыйы Анатолий Хазбиевичы къухдариуӕгы бын. Маргиев. О, Маргиев Анатолий Хазбиевич. Вот. Мӕ уым, уым тренировкӕ кодтам. Просто определенные проблематимӕ сталкиваться кодтам мах дӕр уым. Уымӕн ӕмӕ Анатолий Хазбиевичӕн уӕд ахӕм рӕстӕг уыдис, мӕ йын тынг важный уыдис, йӕ фыццаг Олимпиадӕмӕ сӕттӕ кодта Бугиты Вадимы. Может, ын цъус махмӕ рӕстӕг цъусдӕр уыдис, может, не зонын. Фӕлӕ в любом случае, конечно, стыр бузныг. Уый осознан кӕй фӕкасти. 90-ты годты Мӕскуы дӕр хорз рӕстӕджытӕ нӕ уыди. Адӕм нӕма уӕд союзны пырхы фӕстӕ сӕхи не ссардтой сӕхӕдӕг чи кӕм, чи куыдмӕ. Конечно, зындзинӕдтӕ уыдис. Вот. Мӕ сывӕллӕтты сӕттӕ кӕнын та куыд райдыдтай, уымӕ тренеры куыст? Мӕскуыйы куы рцыдтӕн 2000 годы, уӕд мӕ фыд усы хабӕрттӕ тынг строгий уыдысты. Хъуамӕ куыстмӕ бацӕуай, хъуамӕ исты аразай. Мӕ мын уый та зыдта постоянно мӕнӕ милицӕмӕ бацу, мӕнӕ кӕдӕмдӕр бацу ахӕм структурӕтӕм. Мӕнӕн та мӕ нӕ фӕндыдис милицӕйы куыст кӕнын, например, уый тыххӕй что нӕ уыдтӕн милици, нӕ хатыдтӕн мӕхи милиционерлӕй. Мӕ тренировка кодтон, походу, уым сразу нӕ ныууагътон, ну, дарддӕр ма лӕг йӕхи тыххӕй куыста. Да. Мам уӕды рӕстӕджы тренертӕ уыдис мӕ размӕ, фӕлӕ ныууагътой, нал куыстой. То есть фактически хам тренер ӕз не рбаййӕфтон, уже нал уыдис. Мӕ сабыргай ами мӕхӕдӕг тренировка кодтон, мӕ кӕмӕн шы фенын кодтон, кӕмӕн куыд фенын кодтон, мӕ как там мӕ зӕрдӕмӕ ну сабыргай, сабыргай сӕм арӕхӕй-арӕхдӕр уадтӕн уже. Мӕ же сорӕнтӕ уыди. Мӕ хом иу кӕимӕ тренировка кодтон, вернее, ӕз тренировка кодтон ӕццимӕ, Хӕудын ам первенство города уыдис или иууылдӕр фембӕлдысты. Мӕ ӕддӕг нӕ уыдысты, ӕз бастӕн просто мӕ фембӕлдысты иууылдӕр мӕ. Уӕд ам куыста ӕрмӕстдӕр. В принципе, кӕмӕ фембӕлдысты, Воваджы куыстон дӕр ничи куыстон, дӕр ам барбон. Мӕ сӕ Вова, конечно, Вова ученик сӕ рамбылдтой иууылдӕр. Мӕсты уӕд райдыдтон, ну, мӕ хъус ӕрдардтон, райдыдтон семӕ сывӕллӕттимӕ фылдӕр заниматься кӕнын. Хотя тренер нӕ уыдтӕн. Мӕ через полгода шел весь уыдысты, не знаю, 12 или 13 афтӕ куыддӕр. Мӕ же ӕхсӕз мохатӕй рамбылдтой. Мӕ уӕд афтӕ, уый мын ӕз ӕртӕ куыстмӕ дам башу мӕ фыд. Мӕ ӕз зӕгъын, дӕлӕ зӕгъын, тренерӕй кусын, кӕм дам дӕн, афтӕ афтӕ. Ирын, 15 аз дӕ тренер. Фӕсмоныл кӕныс ахӕм фӕндаг кӕй равзӕрстай? Нӕ, фӕсмон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ кӕнын, наоборот. То есть мӕн ӕз изначально уже куы райдыдтон, мӕн афтӕ куы расбос кодтон, нӕ. Изначально мӕн нӕдӕр уырныдта, что нӕдӕр уыйонты хъуыды кодтой, что мӕнӕ тренер Жаджихъӕмӕ ныццӕуы, мӕ Жаджихъӕ исчи сӕрӕт хӕсса. Нымон нӕ хъуыды кодтон. Фӕлӕ стӕй как-то чидӕр мын загъта республикӕ Джимӕ, мӕ мам иу хорз лӕппу уыди, Кудзев Вадим. Мӕ мын уыди тынг интересно, куыд ахадджын у. Мӕ ӕз ныццыдтӕн мӕ уым, уым ӕй хорзӕй зонын, например, иннӕ тренертӕ, чи у хорз, чи кӕм булджын ис. Мӕ куы ныццыдтӕн, мӕ цӕф ӕртын, 63 зӕгъын, чи ис ЦСКА-йы мамемӕ уыдис Дзукаев Къаха. Мӕ йӕ фӕрсын афтӕ мӕ, о, мӕнӕ дам, Джурбаевы лӕппу, мӕнӕ йын хистӕр тренер чи у, ерын нӕ, нӕ, по-моему, всю жизнь постоянно уйвӕ тренер. Вот, мӕ хӕуийы лӕппу Георгий Рубаев уӕд как раз таки уӕд райдыдта уый дӕр хорз. Ну, винӕй как раз таки уый хӕсди хорз уӕд. Мӕ мӕн адӕм Рубаевмӕ уӕд мӕн мӕн уӕддӕр нӕ уырныдта куыд тӕккӕ мӕнӕ. Ну, финал махастис Кудзевмӕ, финал фембӕлд именно Рубаевӕн. Масте вот, вот так и началось. Вот, я на тынгдӕр уже интерес тынгдӕр уыди. Шамӕй ам кусӕм, уырдӕм кӕнӕм сывӕллӕтты. Охӕм видео ис интернеты Тедеты Джабу журы спортсменӕн Борис Посетинский, и у тебя все получится. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ, Ирыстоны спортсментӕн уымӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕсты иннӕ спортсментӕй исты разница сӕ Дагестанецтӕ, Боттосты, кӕмдӕр нӕ фӕстӕдӕр Советстӕм мӕ ма уыдон загътой. У нас там, когда нам попадается Астин с характером, уӕд там имӕ тынг зын у тох кӕнын. Вот, мадам, махмӕ там все с характерами. То есть уыдон афтӕ загътой. Мӕ уым дӕр ис именно то, что Шагайдар ирон ирӕттӕ зӕнджындӕр сты, я думаю, зӕнджындӕр хъӕбысыхӕсты. Мӕ босам ноджы характердимӕ дӕр куы бахауынчына, уӕд вӕййынч тынг обасны. Иумиагӕй та мӕнмӕ кӕсы афтӕ, что Ирыстоны хъӕбысӕйхӕст у нӕхъӕн дуне ппӕты хуыздӕр. Любой кӕимӕ фӕнды дӕр кӕимӕ конкурировать кӕнын, допустим, ирон хъӕбысӕйхӕсттӕ, уыдон сты махӕй 10 хатт фылдӕртӕ. Ома адӕмӕй? О, адӕмӕй. Индогестонецтӕ сос сты, нӕ, мӕ ирӕттӕ та сос сты. О, чи фӕнды дӕр, мӕнӕ сӕм окӕс, нӕ, мӕ уӕддӕр ирӕттӕ алкӕсы чемпионат мира дӕр, алкӕсы олимпиадӕ медаль хӕссынц. Науӕд иннӕ уӕлӕ кӕсы олимпиадӕ, сӕ мӕхӕдӕг дичнан моттумӕ. Алы аз дӕр вӕййы, алы олимпиадӕ дӕр вӕййы медаль. Вот алы миры дӕр вӕййы медаль. Вот мах шо зӕгъӕт мӕ мох дӕр усы алы азты мӕ алы ну, олимпиадӕтӕ искуы Ирыстонӕн медаль рхӕссӕм. Хуссар Ирыстонӕн? Хуссар Ирыстонӕн. Мӕ иумиаг Ирыстонӕн сӕмӕй йын кӕмдӕр бабӕззӕм. Искуы дын ӕфтаудис ӕмӕ дӕ фӕндыдис уӕгъдибар хъӕбысхӕст ныууозын? Нӕ, уозгӕ мӕ никуы фӕндыди, фӕлӕ вот мӕхицӕн каникултӕ саразын постоянно раздӕр мӕ тынг фӕнды уыдзӕн. Абон уӕддӕр суббота моссӕн или мӕ абон стӕр праздник у моссӕн. Ахӕм иттӕн уыди уый. А уозгӕ никуы. Мӕ Тамерлан зайзонынмӕ тынг офтӕ строгий строгий. Майдан ниш Ну, мӕ журну постоянно телефоны жыртта, кӕмдӕр шараз шинӕсыдта. Хажор мӕ ма схог мӕ хажор ма шыди. Ма бинонтӕм жыртта, кӕм шинӕсыди. Италияй дӕр та первенство Европы Италияй шыдис. Мӕ сӕмӕй дих кӕны Италия зӕгъӕм Хуссар Ирыстонӕй шыджи хуыздӕр, шыджи зӕгъӕм ӕвзӕрдӕр. Спокойный адам, илдар спокойный, сахи шордай шарен, нити нишал на тахса. Са зах вообще илдар кусен висан фитусам захост фидари, захкост фидари. Хошы ӕрдӕгозмӕдын шыплонтӕй умо кӕм хъума хойод ройсой. Еренджис юношеский дар, ма молодежный дар, но юношеский ам дар хон. Ма вот и уже дортар кусам, ма ватчан скорее всего молодежь тохашан фитчогай. Ну, кучави. Чемпионат России. Масте ункуромбуле то наге канаг мир канаг ӕрхъуыды ка куы рамбылдтай, уӕддӕр хом фембӕлдысты рукъы бирӕ фӕсивӕд, ма дын шынкъарӕнтӕ уыдис хевӕд. Удхема вообще фӕнды зӕгъын стыр бузныг, кӕй цыдысты уырдӕм, кӕй фембӕлдысты. Куы цавӕрдӕр нӕ лӕгӕн тынг приятно уыди, конечно, цыдысты дам дунейы сывӕллӕттӕ нӕхимӕ чи трефо кӕнын, дарддӕр сӕ родительтӕ. Тынг приятно уыди, кӕй цыдысты, честно. Ӕртӕ ӕппӕты хуыздӕр Ирыстонӕй борецтӕ дӕумӕ гӕсгӕ? Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Артур Таймазов по результату уже Арсен Фадзаев, Махарбек Хадарцев. Ӕмӕ дунейы та? Ну, дунейы та Арсен Фадзаев. Мӕ дыккаг, ма ӕртыккаг? Дыккаг Сайтиев, Медведь. Мӕ Хуссар Ирыстоны уӕгъдибар хъӕбысхӕсӕгтӕй та кӕй радих кӕнис? Хуссар Ирыстойнаг хъӕбысӕйхӕстӕй мӕ бон у мӕ зӕгъын, ну, Богиев Вадим йӕ кой кодтам, Бестауты Алымбег. Алымбег опять-таки фыццаг чемпион мира ирӕттӕй. Мӕ ма Схуырбаты Андрей чемпион Европи. Мӕ треба йӕ зонгӕ дӕр ничи кӕны, что ахӕм хъӕбысӕйхӕсӕг уыдис особо. То есть мӕнӕ тынг узкий круг зоны, причем махӕн алы бон нӕ вӕййы чемпион мира, чемпион Европы, та это по взрослым. Юношам та, ха, хорошо, истермешестӕм, фӕлӕ уыдон взрослыты хсӕн ӕмбӕлдтой. Мӕ уый тынг хъӕбысӕйхӕсӕг уыдис. Стӕй никуыдӕм машини, кӕдфӕндӕр уыди Чъребайы. Лалиев Гена. Лалиев Гена, Лалиев Гена, второй призер Олимпийских игр. Мӕ Гена уыдис высочайший уровень борец. Кӕмдӕрӕй недооценить. Мӕ йӕ кой дӕр, опять-таки, Чъребайы никуы хугӕнӕн, ну, ӕз ӕнхъӕлдӕн мӕ хъумӕ гыццылӕй фылдӕр зоной кӕстӕртӕ. Например, мӕнӕ кӕй тренировка кӕнӕм, уыдон дӕр, хотя уый мӕнӕй дӕр исходить кӕны, что я зоную адон дӕр, нӕ, фӕлӕ в целом афтӕ у. Загътай, ома нӕ дом сӕ хъуыды кӕнын будынч. Мӕ хирын, зӕгъӕм, симды нӕ театры дӕр ис куы бахизай, уӕд чи хъазыди театры, уыдоны нывтӕ, симды чи кафыди, симды уыдоны нывтӕ. Мӕ нӕ фӕнды, зӕгъӕм, ахӕм саразын, ахӕм гыццыл уголок музейы, ома результаттӕ кӕмӕн уыдоны уӕгъдибар хъӕбысхӕсӕгты нывтӕ бакӕнат, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ дӕр зоной. Гӕнӕн имӕ зрӕдийун, нӕ фӕлӕ Хасавюрт, город Хасавюрт, нӕ Дагестаны. Мӕ ӕз уымӕй ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, что иу горӕтӕй, ну уырдӕм дӕр кӕсӕйдӕрты ссӕуынц, хъӕутӕй, районтӕй и так далее, нӕ? Мӕ иумӕ трёфы кӕнынц. Мӕ мӕ сӕм уыдонӕй фылдӕр ӕз никуы федтон чемпион миротӕ, мӕн афтӕ чемпион миротӕ, мӕнӕ мӕ иууылдӕр сты сӕ нывтӕ. Мӕ уый взрослыйты хсӕн чемпион миротӕ, нӕ, это понятно, уый взрослый борьба у. Фӕлӕ ӕз судивиться кодтон ууыл, что ахӕм хъӕзныг сты хъӕбысӕй хӕстӕ, нӕ, мӕ сӕм уыйас чемпион миротӕ мӕ сӕ чемпион первенство России-та чи рамбылдта мӕнӕ гыццылты хсӕн. Ха, уыдоны нывтӕ дӕр конд сты. Мӕ мохмӕ та уыдонмӕ ис звездатӕ, борцовский звездатӕ, нӕ, кӕсы та миртӕ взрослым бунчмӕ, фӕлӕ гыццылты нывтӕ дӕр бакодтой. Мохмӕ та сӕ гыццылты ныв, мохмӕ нӕ ахӕм сдӕрстой. Мӕнӕ, например, нӕ хъомылгӕнинаг мир рамбылдта мӕ йӕ ныв бакӕнӕм искуы. Может, мне этим надо заняться? Зайна зоны нӕ, в смысле, шагай дӕр кӕд. Иннӕ хатт ма хордӕм куы ӕрбасӕм, уӕд фенджыстӕм хом нывтӕ дӕ воспитанниктӕ чи рамбылдта, уыдон. Ну, постараемся, хуыцау фӕрсы кӕд Пазан ноджы исчитӕ рамбулы, ӕцӕрӕмӕгӕй бакӕнстам. Зырдтам кӕимӕ сисӕм алӕвӕрд телеуынынады ӕмӕ иуылдӕр загътой сымах тыххӕй дӕр, дӕу тыххӕй, дӕ спортсменты тыххӕй, сӕмӕ уый тыххӕй ӕмӕ ды сарӕзтай чемпионты хом Хуссар Ирыстоны, уый Сӕгат Ирыстонмӕ дӕр сӕ акӕнын байдыдта фидар Ирыстон у. Фӕлӕ хом дӕ тых дӕттыс, дӕ талант дӕттыс, Уырысы дӕр бирӕ фӕдӕ, ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ сӕмӕрсыдтӕ. Ӕз шы куыст кӕнын, нӕ ушы куыстӕй ӕз ӕнхъӕл дӕн, что мӕ бон уымӕ ӕндӕр ном дӕр куыст ссорун. Вот. Фӕлӕ ордӕм, ордӕм сыстӕн тыххӕй мой мӕ хӕзор у, то есть мӕнӕн ном нчондӕр у, ом мӕ фӕнды. Чъребо мастӕй дӕр Ирыстон дӕуӕн шы у? Ирыстон мӕнӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕ, ом райгуырдтӕн, ом схъомыл дӕн, гыццылӕй фӕстӕмӕ ом уыдтӕн. Тренировкӕ дӕр ам кодтон, ахуыр дӕр ам фӕдӕн. Ирыстон у мӕнӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фӕнды сӕмӕ размӕ кӕнун. Уӕддӕр омдыл куыд башин кӕнуй дӕхи, дӕхи адӕм, афтӕ никуы башин кӕнисты. Мӕнӕн даже куы рамбылдтон Европӕйы дӕр, уӕддӕр мӕ фыццаг дӕр фӕндыдис, ӕмӕ нӕхи ссӕуын ардӕм, фенын мӕ радителты, ирон адӕм куыд цин кӕнынц. Мӕнӕн бирӕ фӕсивӕд ис мӕ холчытӕ нӕ цъустӕ-цъустӕ кусӕг нӕ Ирыстон размӕ саджимӕ. Мӕн фӕнды нӕ Ирыстон размӕ ша. Тамерлан, Ирыстон дӕ шу? 13 Коммунаровӕн цыдӕр программа сарӕзтой уӕлӕ Эденӕ. Мӕ джом плитӕй иу лӕппу иу гыццыл хъӕбысӕйхӕсмӕ дӕр ссыдис афтӕ. Мӕ ӕуым уыдис иу ныхас. Мӕ ӕусы ныхас куы фехъусын, уӕд мын тынг тынг мыл действовать кӕны. Кӕмдӕрты именно охрам мӕхицӕн зӕгъгӕ дӕр кӕны. Мӕн охрам сӕ казалось бы, уже сӕ хъуамӕ фехсуй, нӕ? Мӕ афтӕ лӕууы мӕ стӕр речгун загъта, ме мбӕлттӕй ли куыдтӕн, фӕлӕ стӕй мӕнӕ иу хатт афтӕ касти ӕмӕ хӕздӕр дымгӕ дӕр мӕ ӕрмӕст там Ирыстон фидар ахӕм сыдӕр афтӕ загъта мӕ ну мӕ ӕви мӕ хъуыды афтӕ вӕййын кӕдфӕндӕр. Ӕмбӕлттӕ, чысыл фӕстӕдӕр мах нал уыдыстӕм. Абон нӕ иумиаг знӕгтӕ мах сӕхджысты, фӕлӕ мах амарынӕй ирон адӕмы скуынӕг кӕнын сӕ бон нӕ бауыди. Мах фӕстӕ сӕ ныхмӕ ралӕуджысты минтӕ. Ӕрмӕст уӕлахизуат ирон адӕм!